Welcome back! Siamo tornati su Delver dopo una pausa lunga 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 Perché mi sono messo a fare altri giochini interessanti Lo avete visto Dark Souls 2 bla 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 Però adesso abbiamo il nostro magico martello Mamma mia quanto sei potente Prima voglio vedere se posso mangiarmi qualcosa per avere un po' di... no eh Stiamo un po' messi di cacca Però proviamo lo stesso Andiamo giù Terzo piano sotterraneo E... wow Ok Questo terzo piano è una... oh cosa c'è qua? Questa è una... che cos'è? Questo mi puzza tanto di... Se levo ammazzo questi Si alleggerirà E cadrà Ma mi conviene farlo? Così wow stavo per perdermi della roba Uh una note Buoni tutti Ossa Via al paesello Abbiamo trovato alcune librerie intatte Ma i libri intatti Eh intatti, intatti, intatti Questa cacofonia Ma i libri Sani Sono scritti In quello che sembra essere Holden translation Will be Holden Holden Manovecchia È una lingua molto vecchia A mano La traduzione Sarà lenta È una rivelazione Che cambierà per sempre la mia vita Non è vero mai Non è proprio vero Vediamo cosa troviamo in queste casse Qua dietro o... Cos'è? Ah ok Ah sì Ho paura Niente Ma che vergogna Un'altra note Proprio la I doveva Proprio la I doveva essere quella dell'inventario che non la trovo mai Esplorazione delle rovine è stata lenta finora Ho paura Che stiamo Facendo lavorare troppo Troppo duramente gli uomini Alcuni ci hanno già lasciato Probabilmente dovre Ah per tornare Sì Come no Sono proprio tornati a casa eh Oh ancora Se solo potessimo Avere un po' di sonno di notte Le cose sarebbero più veloci Tutti quanti I son Sono così tesi Che saltano ad ogni ombra Solo io Io salto Ad ogni fottuta ombra E comunque il fatto che qua ci siano Vabbè questi ce l'ho messi io ma Gli altri due no Vuol dire che Sono proprio tornati a casa eh Con Molta calma Ho un solo colpo a questo Allora mettiamo Quella Che spara i proiettiloni Di qua non ci passo Piano Piano Questa grotta Oh Mai Che cosa sei Oddio santo Oddio santo Stai lontano da me Grandissimo schifo Oh Oddio ancora Mi hai rotto E mi hai fatto pure perdere Guarda Muori Andiamo di qua prima Io ho scoperto Solo adesso Che qua giù c'è una mappa Una utilissima mappa Aggiungerei Che può essere utilizzata Per capire Oddio no Oh no Terrore Ciao Chiolino Ce la faccio A colpirti No Però Però neanche tu Puoi colpire me E allora Vediamo chi c'è Più Spombaringhio Oh Oh C'è più di più io Oh Oh Di qua Sì E io Voglio proprio morire In questo modo Stupido Cadendo Da un burrone È il mio modo Ideale Di morire Qua giù Cosa c'è Un arco Oh Arco eccellente Eccellente Smithers Il mio 813 Ma è già eccellente Il mio Mi scusi Lasci fare Lasci fare Che va bene così Andiamo avanti Mica me ne ero accorto Che il mio Un arco eccellente Ecco perché Faccio i danni Sto esplorando Un po' a caso Cazzo Questa Questa Grotta Fa molta più paura Delle Oh Dove sei Mi sto perdendo Mappa Un vicolo cieco Non è vero Che è un vicolo cieco Devo agire Come un ninja Passetti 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 Non ci passo da qua Passetti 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 Tu devi entrare Nell'inventario Quante frecce Oh oh Vai via Vai via Vai via Vai via Pantaloni Quattro Mi riprendo la freccia Mi tengo i miei Anche se quelli sono di ferro Probabilmente avranno un effetto Diverso Non lo so Andiamo avanti Ah la mappa È disegnata da me In sostanza Cioè sono io Che scopro le cose Mano mano Che Oh no Oh proprio no Tu mi avveleni Lo so Anche tu Oh Allora Calma Mi hai ridato la cosa Vogliamo far scegliere un po' la vita 16 Mi piace tanto Prendiamo Odio profondo Passo metà la mia vita In questo gioco A sistemare l'inventario Arrivederci Prendiamo la ciccia E tu quanto fai? Sei Benvenuto in famiglia Come no room Ecco Va bene così Mamma mia Quanto Oh no Prividi Qua sotto Martello 710 Cioè mi sa che è una ascia Non è un martello Boh vabbè io Di armi ne ho abbastanza Andiamo da questa parte Oddio Sto tremando Sento rumore di Di cose magiche Oh no Non ho mai sentito questo suono Oddio i colpi Un'altra pozione nera Non ho spazio Pantaloni da 5 Benvenuti in famiglia Cosa? Questi già facevano 5 Ah posso Oh cosa ho scoperto Si possono trascinare Gli oggetti Dentro l'inventario Prendiamola Ma io non so A cosa serva Questa cosa Continuo a prenderle Oddio una trappola E per poco Non ci finivo sopra In realtà Oddio Sono già arrivato Ok Calma Calma è sangue freddo Scendiamo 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 Grotta numero 2 Stranamente identica Alla grotta numero 1 Scusa eh Ok no Sono sceso Vabbè C'è una poca Fantasia In questo dungeon Il pane Lo prendiamo Tutta la vita E lasciamo Lo stupido pugnaletto Ora che ho scoperto Che posso fare così E' molto molto più comodo Io non ci capisco Una sega Te lo dico Senza vergogna Perché non ci capisco Una sega Non ci posso fare niente Non so Come ho fatto A vederti Non sarei mai più Avvicinarti così Rapidamente a me Che cosa Come cacchio Ma fallo un rumore Ma fallo un rumore Ma fallo un rumore Porca miseria Mi preparo a mangiare Mangio Allora Ok Ammazza quanto ristora il pane Ho la salute Perfetto Vai Hai pochi secondi Ma devi darmi Tutta la salute che hai Tu muori Pericolo scampato Sì ma fallo un rumore Verme Quando ti avvicini a me Mamma mia I vermi che non fanno suoni Poi E questo Cos'è Una textura a caso Non ci sono pareti segrete Vero o no E allora Era proprio una textura a caso Oh No Oh no Oh no Infuochizzati Bestio Uh Uh Questo farà di più Vero Tutta la vita Sono metallico Oh Qualcuno mi spara Cos'è questo La mazza Spinata Grazie Non so cosa era successo A un certo punto Mi era impazzito tutto Qualcuno mi sta sparando Comunque Mi allontano rapidamente Da qua O forse era qualche idiota Che finiva là sopra Ciao Allora No Eh sì No Eh sì Eh Forse dovrei aspettare Che ci salga Qualche idiota Ma la domanda è Ci può salire qualche idiota O è già scattata Mi ci provo Uh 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 Non è successo niente Ok Qua Ah Sei tu quindi Oh Oh Un colpo solo Numeri per lui Oddio Oddio Che bello Posso veramente farlo Posso veramente farlo Come faccio a usare a farlo Facciamo una prova WALL-E WALL-E Buongiorno mondo Sono in seggio via Finita già Ammazza Posso anche tornare indietro Hai capito Oh 10 frecce E allora torniamo a usare l'arco per un po' Oh Non cadere mai Il modo più stupido di morire è cadere La torcia la posso acchiappare? No Peccato Anche non servirebbe a niente tanto Credo Allora Io mi pare ovvio che in questo gioco Una trappola No Non ci cadrò Mi pare ovvio Dicevo che in questo gioco Mi aspetto Un Boss Prima o poi Cos'è? Uno Mi aspetto un boss Sì Fermo così Ti faccio una bella foto Non ti muovere Hop Aspetta che è venuta mossa Ecco Perfetta It's fabulous Non mi farò avvelenare come un cretino Due con un colpo solo No Due con un colpo solo Sì Due con un colpo solo Allora Attacco Magia o difesa Sentite Io voglio sopravvivere il più possibile Quindi Facciamo che aumento la difesa La resistenza Oh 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 Boni tutti Aspè Ma questo Sì Questo è ufficialmente Il più inutile Il più inutile È ufficialmente il più inutile Tragitto Treferroviario della storia Un bell'applauso Signori figuri Veramente Non serve a niente Ma cosa ti hanno inventato A fawe Horned Gilded Spiked Mace Sturmund Rangen Bunsen Liner Eeeh Vabbè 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 Cos'è Non ho Visto mai Questo che cos'è Non so neanche dove l'ho messo Ah eccolo Fine Plate Mail Graves Saranno questi Cinque Sì sono questi Ok Sono Armato come una Puttana Da lontano perché Puzzi Aspetta Oddio Oddio le coronarie Oddio Telefono Telefono Pronto Poi Ciao No perché sto registrando una puntata Sì ho risposto io Sarò ben felice Di sfruttare la mia ultima magia Rossa Con te Aiuto Non mi avvelenare Eeeh Un anello Warn ring of greater protection Più difesa Più difesa E tutti al paese E andiamo a leggere La note Muori Nella lava Portate queste parole All'araldo Those scholars Questi scolaretti Questi studenti In realtà Hanno trovato il posto Andremo Andremo in silenzio Avanti Insieme con il gruppo principale Se questa torre E' qui Questo significa Che uno degli artefatti E' qui Anche lui Wow C'è una sorta di Di trama Sotto a queste vicende In realtà Non è molto complessa Ma Innegabilmente C'è Uh Haha Trappole Non mi potete fare nulla No Questo Ma perché esistete Fermi velenosi Erano quasi meglio Gli zombie Erano più gestibili Come no room Che ho le stupide note Vabbè Ti ho letta Meglio la ciccia Mi dispiace Una note Non riempie La pancia Mmm Ma vi odio Ma la vuoi capire Che vi odio tutti? Quanta frecce ho? Quanta frecce ho Bravo Me Legge Italiano Perfetta Monta Utilisti Schelet Oddio Il silenzio Il silenzio Ok Va Bravo Suona Suona Quella fottuta Chitarrina Mi fai cacare Sotto Mmm Oh Quanto cazzo Si resiste Quanto cazzo Sei resistente Ma puoi morire Tutte cose che non so Che cosa fanno Oddio Si avvicina qualche Schifo Dove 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 Ah Ma Ma Questa bacchetta È una schifezza Incredibile Meno male Che è finita Guarda Ma è ancora lì Quello Eh Quello me lo vuole mettere Culo Con Vai via Vai via Fammi prendere La magia Oddio L'ho perso Vai via Vai via Oddio Perché compaiono cose A manetta Via Amori Ok Calma E sangue freddo L'esperizione Suppli tolli Suppli alti 5 Cretta Sera Il pork Ok Riepilogo Delle Delle provviste Per l'aspirizione 5 Maiali salati 6 Casse Di pane Coso E 4 Casse Di Ali Di pollo Alla barley Che è un cuoco Famosissimo Molto Molto Rinomato Praticamente Fa questo pollo Che Uop Veloce Allora qua c'è una bacchetta E una Una spada gemmata Che non mi piace Ah ma la bacchetta era quella Va a fangolo un'altra volta 4 colpi Ok Un vicolo cieco Ok Porca Sono in un vicolo cieco Bene Tutto questo Per niente Ma porca La miseria Oh mio dio Sto nuotando Oh mio dio Mi sono preso un colpo Pulpo il potion Cosa farà? Posso andare avanti Qua? No Però è stato bello Perché non me l'aspettavo Sono preso un colpo E ho sprecato una magia Bene Cosa farà la pulpo il potion? In ogni caso Non la terrò qua Perché se no La sprego come un cretino Andiamo di qua Mamma mia Oddio Ok Con calma Per oggi Abbiamo esplorato abbastanza Ho ucciso Tanta roba E Ho paura che scendendo Mi troverò di fronte al boss Perché in effetti Sarebbe anche ora L'erba mi L'erba mi segue Adesso sono qua Cosa servono Tutte queste pozioni Non so niente Non so niente E quindi tu sei finito qua Mentre andavi La E sei morto qua Scemo Oh